Chānsam kapi kasang 1, tuizā 7 eina haophoklaga 19. Yaronnaoli hāngkachithei. Proholi khangachee hi theishing kakhui haophokana. Mangkhamabingna thangkhamei kala hāngkachitheili yangkharinga. Nganālu, inaomayara, navāwui hāngkachithei, kala navawui tamkachithei manganākasang masāalu. Ina hi nakuili mayungpāsi khangakham, kala nakhaungli chā khangachā kathāna. Inaomayara, morei kaphungbingna nali suiakha mamayāalu. Athumna ithumli shunlu, ithum ngarumda phāma ashaosa. Khayon makhalei mili ngathirai asāsa. Kathiwui ram thāda ithumna athumli kharing eina tongtingda mayuisang haosa. Akhulli tāzang kahaiyabing thāda. Ithumna aman kasaka ot kachungkha samphangra, ithumwui shim ngapon kakhui ot eina chipemra. Nathumwui yer hili horsang ngarumda, ithum saikora lupā khao akha ngarumra chilala. Inaomayara, athumwui apongli mangayurzatalu. Athumwui shongpong eina naphei ngalan haolu. Kaja athumwui pheina makaphāli vāi, kala athumna ashee shokkhangasak thaklāka. Kaja vānao akhawui miktheili khalen kasang aremana. Kha mibing hina khalatta thikhavai athumna honpama, kala khalattawui manglā khuikhavai rimpama. Sāshat eina katong samkaphang mi saikorawui apong hithai. Akhavāpāwui mirin khuithuimi haowa. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.